Kayo og dagoy. Naay nangita. Duyan og dagoy ano oy. Sama na. Pero yung kanang dagoy. Tanabi. Ngita sa mong busy. Iyo man gipaburusan nanganak na wala na kay kauban din na kay nanganak man. Ha? Ngita man ka? Nanganak pa man imong partner dia. Nanganak pa man imong partner. Na may bibi. Anak ka lang kay imo man gipaburusan iyo bisan si mama dili paburusan imo man giburusan be. Wala na kay body din na ron. Yung body game, nanganak man yung body. Nanganak man ang body no. Nanganak man busy. Tulog na tulog. Tulog dito ka.